Tere hommikust! Nagu kevadisel korona ajal, proovime nüüd teha videotundi. Aga teen seda siis koolis, et mul on ikkagi siin tahvel ja pill. Nii, kohe kiiresti alustame, hakkame liigutama. Sirutame ennast pikaks ja puhume lumelbeid. Pikk lumesadu. Ja ükskord veel ja. Ja tõusen vara üles. Vara tõusen ma ühes päiksega. Rõõmus minu meel. Olen kooli teel. Rõõmuga nüüd kooli tõttan kõik, mis vaja. Kaasa võtan, kõlab kooli kell. Nii, paneme selle kohe keha peale. Kuna mu täna ei ole kedagi, kes mu ütleks, siis mõtlen ise. No, paneme titi. Põskede peale ja taa paneme siia rinna peale. Ja paus on paus ja vara tõusen ma ühes päiksega. Rõõmus minu meel, olen kooli teel. Rõõmuga nüüd kooli tõttan kõik, mis ma kaasa võtan, kõlab kooli kell. No nii. Ja väike äratus, ajuäratus, mäletab küll, liiperlaaper. Nii, aga mul on siin kolm topsi, tõmbame kohe nimed, kes meil on. Emma. Ükskõik, mille on Emma siis meil, kes meie emadest. Emma. See ei jää näha välja. Emma, sa võid ise mõelda kodus. Ma ei tea. Otto. Emma. Otto. Paneme siia kellegi veel. Nii, tõmban siit purkist. Andra. Andra ja ühest purgist veel Emili. No see hästi ei lähe selle, meil on vaja mitte titi taada, aga meil on vaja taata. Oskar, et mõlemad Oskarid sobivad. Nii, ja vaat pika nime võime võtta siis siit ühe Kermo. On märgult pikk meil. Taa. Nii, ja läks kohe liipel lapel. Aga nüüd koordinatsioon, mäletad. Ja õlad kõigepealt. Liipel lapel liiru laaru. Emma. Paus. Ikota. Ta. Liiper, laper, liiru, laaru. Otta. Va, vallerillera. Va, vallerillera. Ja nüüd järgmised. Ja. Andra, Oskar. Andra, Oskar. Andra, Kermo. No nii, nüüd mina ütlesin need nimed, mis mina tõmbasin, aga sina võid mõelda teised nimed. Liiper, laper, liiru, laaru. Paus. Liiper, laper, liiru, laaru. Paus. Va, rillera. Va, rillera. Teeme muusikat ka kohe. Nüüd sa muusikat tee. Nüüd sa muusikat tee. Pilli
hankida. Astmed. Nii. Mude laul oli meil lippi peale, see ei ole mitte see lapitekk, eks ole. Aga mäletad, lisastmed meil olid seal. Nii, õige, kes juba ütles. Soo. Soo. Ma panen kõikide soode jaoks ühe nuppu. Ja nüüd tuli. Kes mäletab? Nii. Ja uus aste oli meil lee. Soo, ra, soo, mi. Ja lee käis niiviisi, eks ole, ühe käega. Nii kui sa teed kahe käega, siis. Ja laulema astetega. Soo, ra, soo, mi, le, mi, soo. So, ra, so, mi, le, mi, so. Ja sõnadega see oli lippi peal laul. Õpetel on hommikul ajal hästi kähise. Lippi peal, lappi peal, tip-tappi peal, tap-tappi peal, julmilma peal, kullab silma peal, märk mõtsi peal, särk püksi peal. Aspetega veel kord. Ja nüüd laulad sõnad ja käsi näitab astme märki. Lipp, lippi peal, lopp, loppi peal, tipp, täppi peal, tap, toppi peal, julm ilma peal, kullab silma peal, märk mütsi peal, särk püksi peal. Nii et ka sul jätas endal meeldeks ole, et need mii ja lee olid naabrid. Ole. Ja kas sa nüüd näed siit? On ju, et see mii ja lee vahe oli alati hästi väike. Ta on kohe niimoodi üksteise kannul. Ja samamoodi on soo ja ra on hästi lähedal. Ja soo ja mii on siin. Täitsa nagu üksteise all, kui ma panen nad eemale, siis nad on seda asja asuvad. Eks ole? Et astmed repil olid nad niimoodi, et üks aste on siin vahel. Siia vahele mahub see naa, mida me ei ole veel tegelikult õppinud, eks ole. Ja sina tead, soo, mi. Soo, mi, soo, ra, soo, mi, lee. Nüüd siin kõige olumine praegu, lee, mi. Nii, aga teine tore laul, mis meil kõige viimalt õpitud, on lapitekk. See meeldis meil kõigile, kuidas vana isa püksid said kõik ära rigatud. Ja emme kleit ja jak ja vanaema veimevakk. Mäletad, mis asi see veimevakk oli? See, kuhu siis kaasavara üks noor leiu kogus. Nii, ja läks sa mind tähendale kaasa natukene siukas väikest kehapilli katsul oleks rõõmsam. Nüüd kõrst lõpetada sassi. Ja lipp, lippi peal, lapp, lappi peal, peakäärid, riide kappi peal, sina kordad. Lappideks nii kleitu jak ja vanaema veime vaksina. Me natukene harjutsime
et hästi ei tulnud meil see rütm välja need sõnad. Jaa, püksid, sul on kolme peale. Ta nii jalastki, mõtle, kolme peale, pulss. Jaa, püksid, ta nii jalastki, kõik pere jäi poolalasti. Ning kevadeni olla tal, nüüd tuleb teki jall. Ja lähme veel. Ja püksid tadi jalasti, kõik pere jäi poolalasti. Ning kevadeni olla tal, nüüd tuleb teki jall. Ja sina laulad. Nüüd üksida. Mina ainult liigutan suud. Ja pidi kevadeni teki all olema. Miks? Sest polnud rohkem pükse, sest vanasti ei olnud poode, kust minna pükse osta uusi. Pidi minema õmbleja juurde. Nii, aga meil on ikkagi jõulukuu. Ja kus nüüd on õpetaja? Ahaa, mõte on meil kadunud. Tasa, tasa. Ja õpetaja on see peast. Ja sina siis saad nüüd kuulata jällegi seda laulu YouTube'is. On seal mõned koorivariantid ja see poiste koori oma, mis me kuulasime tunnis. Aga see on nüüd hästi aeglane. Proovime kõigepealt koos laulata. Ma laulan sulle ette ja sa laulad kohe järgi. Taasa, taasa, jõulukella kajavad sina. Thank you.
teeme pedaali lehku. Tähekese valgusel. Teine sal. Taasa, taasa, jõulukellad kajavad. Ja nüüd on sul sõnad. Taevavõlvil sädeleb tähekese valgushelk. Taevavõlvi sädeleb tähekese valgushelk. Jõulud tulnud juhu. Ja laulame kaks salmi koos algusest. Oli seal üks ilus väike vahemäng veel. Midagi siukest. Nii teine sai tasa tasa. Nüüd on see tähekese seal taeva võlvil sädeleb. Võlvil sädeleb tähekese valgushelk. Vahemäng. Jõulud tulnud. Nii ja nüüd on juba meil jõulud juba peaaegu käes. Täna sündinud õnnistegija. Täna sündinud õnnistegija. Ja lapsed laulavad ilusasti rõõmsad kuuses. Kõlab laste sina seda veel kord. Ja sinust on see kõlab laste laulu hääl. Enam rohkem ei jõua. Tingeltangid laulame järgmine kord. Aga head aega sulle ja rõõmsa kohtumiseni. Vaatame veel kord üle need. Nii, astmed. Jätad mental meelde koolivahaks. Soo, nii, soo, ra ja soo, mi ja mi, le. So mi, so ra, so mi, le, mi. Head aega, kohtumiseni!